Odi'na kaulâ bân sampèyan nè sakejjhâ' lo, Pak, Bu. Sakejjhâ'. Nèka abit dâlem kobhur, ta' osa ka akhèrat. Ghân nèng kobhur bhâi abit nèng kobhur. Apa polè nèng akhèrat kaulâ ta' matora. Nèng jhât la tadâ' akhèrat. Nèng kobhur, kita hidup 30 tahun, kita hidup 50 tahun lah katakanlah, 50 tahun. Nèka san maso' ka dâlem kobhurân, san andi' kiamat bârâmpa ratos taon aghi'. Cè' mal-ramal malolo sampè' dâteng, iyâ, tadâ' dâteng. Ma' dhâddhi kiamat, jhâ' lèndhu Megatras nèka, iyâ, tadâ' apa. Betul? Ghun la kabhâr malolo sèyang malem. Megatras, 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 adâ' apa? Hah? Mega proyek pon bâdâ. Hah? Napa molaè kiamat? Ghi' tadâ'. Ghi' tadâ'. La taqumus sa'ah hatta la yuqala Allah, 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 Allah. Ta' kèra kiamat sampè' è bhumè rè tadâ' orèng mator, "Allah, Allah, Allah, Allah." Bilâ ghi' bânnya' ghi'. Bânnya' tahlilan ghi' possa', rèng ngajhi ghi' possa', rèng sholawatan ghi' possa', ghi' bânnya' orèng adhâbu Allah. Jhâu. Ghân nèng kobhur bhâi, abit nèng kobhur tèmbhâng bâdâ nèng Rambipuji. Betul? Apa polè kaulâ pas mator masalah akhirat yang betul-betul akhirat. Karena memang mènabi è kobhur nèka barzakh kan awal, ghun. Awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Itu belum masih. Sowarghâ ghi' tadâ'. Mon raudhah min riyadil jannah, bâdâ kebbhunna, ghun. Sowarghâ ghi' tadâ'. Lah, nèka ma' pas kaulâ bân sampèyan adâ'-radâ'â, mau mendahulukan dan mau mementingkan yang kehidupan hanya sebentar. Udah lah, sip lah. Sobung pon Kè Sukri. Ngèdhâ kabbhi pon nèka. Èngghi, kan? Sakejjhâ', yo. Embiyan makè pangoca', "Kaulâ ghi' omor 30, he, omor saghâmi' matè." Mangkana, Masya Allah, kaulâ san enga' ka panèka, para rabu, enga' ghi. Enga' embiyan nèka. Lah, katakanlah Kè Sukri Rifai mangkèn. Kè Sukri Rifai ini mabâdâ acara, kan sè kapenting kan, sè koca' sukses acara nèka, maaf ya, banyak yang hadir, kan begitu. Nèka bânnè biaya, bânnè apa, bânnè apa, bânnè apa. Banyak yang hadir, itu sukses. Jadi, yang dimaksud sukses itu mon dâlem pangajiân, nèka ghi, nèka secara zahir loh, tingkat absensi kehadiran tuh banyak. Sukses. Alhamdulillah, banyak sè berkat aja. Sampè' korang. Lah, nèka bhunga, kan? Mon mosè nèka, wah, adâ' berkat èghi-bâghi jodoh sèntar. Ghuru sossa. Lah, Kè Sukri nèka mangkèn nèka, èngghi ghi' bâdâ è ka'dinto. Musleh ghi' bâdâ è ka'dinto. Ghi' bisa minta tolong, kan? Mon lèbât ka dâlem kobhurân dâremma sè minta tolong. Jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan la maca'an hadis malolo, "Inqata'a amaluhu." Pegghâ' pon amalla. Tetapi mon intifa'ul amal ghi' bisa. Narèma manfaat dâri amalla orèng bisa. Tapi mon amalla dhibi' pegghâ'. Apa